Таатта хаһыат редакцията уонна улуус дьаһалтата почта үлэһиттэрэ кыттыһан сурутуу күнүн тэрийдилэр. Манна эрэллээх сурутааччылар бэлэх туттулар. Сурутуу бары боппуруоһунан хас биирдии ааҕааччы бэйэ санаатын үллэһиннэ. Жанна Бурмистрова матырыйаалыгар. Улуус олоҕун-дьаһаҕын буруолуу сылдьар сонунун сойуппакка кэпсиир Таатта хаһыат бу күҥҥэ тахсар ахсаана балтараа тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Сурутууга бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэктэринэн өрүү инники күөҥҥэ сылдьар Баайаҕа уонна Тыараһа Чөркөөх Ытык Күөл буолаллар. Биһи дьоммут хаһыакка хуруйтарыы эрэ буолбакка, аны суруйуохтааххыт диэн үлэ бара турар. Хас биирдии тэрилтэҕэ эппиэтинэстээх киһини талыахтааххыт диэн, онно үлэҕитин сырдатыахтаахтар диэн. Тапталлаах хаһыатын өрүү кэтэһэр, көтүппэккэ ааҕар эрэллээх сурутааччы, общественнай корреспондент Николай Попов тоҕоостоох түгэни мүччү туппакка кэлэр сылга үөрэ суруттарда. Үлэ дьонун көрдөрүүгэ, кинилэр үлэлиир уопуттарын тарҕатыыга Үлэ киһитин ханнык баҕарар аһалаа гэнэн күүскэ сырдатыыга, болҕомтону уурарга көннөрү баҕа санаалары этэн тураллар. Үлэһиттэр сурутааччыларга бэлэх-туһах туттаран тэрээһин көҕүн үрдэттилэр. Маны тэҥэ аҕыс сылларга сурутууну үрдүк кэрдиискэ таһаарбыт оччотооҕу почта салайааччытыгар Марфа Петроваҕа редакция бэйэтэ бэчээттээбит дьоһун кинигэтин бэлэх уунна. 1963 сылтан хаһыат үлэтин кытта эҥэрдэһэр Евсей Давыдович Будикин бу да сырыыга үгэһиттэн туораабата. Үгүөрү сонуннаах, дэлэгэй кэпсээннээх Тааттатыгар үөрэ суруттарда. Үлэлии сирдэрэ кыбыс кыараҕас бай былыргы уопсай дьиэни ону онно киирэн олороллор. Онон бу условията дьэ көмө наада бу дьоннорго. Онон сурутууну кытта ааҕааччы баҕа санаатын дьүөрэлиир бу тэрээһин кэлэр сылы оргуйар үлэнэн көрсөргө олук, тирэх уурда. Жанна Бурмистрова, Накентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.